ma dihita saluhuna amanami inanami pajupang dope hita di kanal YouTube Huria Tuhan Yesus Kristus ihaga BP Sumber Jaya Tambun. Asa adorang suta puka ka ulauta tatangihon tahanguluhon mahatani debatana gabe trupu arian sadarion. Alani adorang suta tangihon hatana tapasada marohat tamar tangian. Ale debata jahuba rodo hami tu adopan muali Tuhan. Allah parhatopot tami do hagogoon imana boy dapon nami holan siako asa tumbar gogo kami mangadopi kagulmi ni panguluan nami asa ali Tuhan marhite panangi honon nami di hatam sadarion urupi mahami marhite todim asa hujako kami dohot huangulo kami mahatami mangasahon Kristus Yesus amin. Turpuk khobar tual mana ni HKBP Sadarion Jumat 25 November 2022 Dienet Maisian 2 Timotius 2 ayat 3. Gabe dongan manaun hapor suhong maho songon parangan nadenggan di Kristus Yesus. Ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus di simasana. Amanami inanami dongan saha porsian di bagasan Kristus turpukon manoguho kita bersiajar di bagasan karakter sa songon parangan. Ale dada parangan songon parangan ni TNI, parangan Jenderal Andika, parangan ni Brimob dohot akalan na asing alay takas na intahanguluho ma songon parangan na denggan di Kristus Yesus. Asa molo didok parangan di Kristus Yesus nagabe uluan komandan manang pimpinan ima Yesus Kristus. Amanami inanami molo sahalak parangan sadana paling spesifik na boy taida ima hauduhonna ketaatannya. Aha nanang dokonon na disi sahalak parangan tung ikon uduk jala setia ibana di komandan manang pimpinan manang jenderal manang uluanna tung pe di bagasan santai-santai modong anggo molo didok komandan berkumpul marpungulo iman tung pe mga sedang dalam menikmati kehidupan yang enak molo didok komandan marpora kita naikora dido ibana marpora didok komandan borkat ikon borkat didok komandan stop ima sahala parangan dungi na padua ko namanami inanami taida ma sian pangoluan ni sahala parangan ima nama kangoluhon kedisiplinan latihan taida molo parangan na ikon mempertahankan kondisi badan yang fit dan kuat ikon ulakonon na do na ginawaran na latihan dengan disiplin. Dan boy ibana sembarang makan, sembarang tidur, dan sembarang melakukan aktivitas-aktivitas. Ala ina ikon dilatih do terus badanna asa boy ibana totong songon parangan ataupun prajurit. Amanami inanami parangan nadenggan di Kristus Yesus. Songoni manang neng tehida na perzolo uduk mahita. Songon di komandanta ima Yesus Kristus. Parangan na denggan ima parangan na setia. Dia akan senantiasa taat dan tunduk dengan setia kepada komandannya. Siapakah komandan kita? Yesus Kristus. Jadilah prajurit yang taat. Jadilah prajurit yang setia. Karena sungguh sangat luar biasa ketika anugerah Tuhan memanggil kita menjadi prajuritnya Yesus Kristus, menjadi parangan Yesus Kristus. Karena apapun yang akan kita hadapi, karena apapun yang menjadi musuh kita yakni iblis dan kejahatan, kita akan selalu menang. Menghadapi keperluan, ketidakpastian ekonomi, kesehatan yang tidak kunjung sembuh, kegagalan yang beruntun.
taluhonot tamay di bagasan mardongaton komandeta ima Yesus Kristus. Napadua kon ama nami ina nami kedisiplinan dan latihan. Ditogihon si Paulus si Timoteus nakita na manangi hunatanan di bagasan sendirion. Asa gabedongan manaon haporsuhom mau si Timoteus nakita saluhut na. Au kita saluhut na manangi. Gabedongan manaon haporsuhom. Ama nami ina nami adong do haporsuhon ya. Adong haporsuhon siala sihuton Kristus. Adong haporsuhon sian hasalaata. Adong haporsuhon sian hadosauta. Adong haporsuhon sian aka jolma na adong situasi na adong di humalia kita. Soalnya sihuton Kristus kita bisa saja menderita, mendapat celaan, mendapat goncangan, mendapatkan godaan dan lain sebagainya. Alani hadosauta boido hita maporsuk. Ya, godang. Molo adong hadosauta molo manako hita betutu. Boido haporsukoniro tu hita marhite aka hukuman. Adong duisian aka jolma. Kita tidak dapat mengkontrol sikap orang terhadap kita. Alai amanami inanami marhite kedisiplinan dan latihan. Kita akan menang dalam Kristus Yesus. Boido taida sahalak parangan, boy badannya menjadi fit dan kuat, mampu mematahkan balok sekian berurut itu karena apa? Karena latihan, karena kedisiplinan. Dia mengalami penderitaan, pasti mengalami penderitaan. Ikut dungo ibana jam 5, mungkin dungo ibana jam 5, harus mencebur, berenang dan lain sebagainya. Latihan. Alaina kita pesal hot di bagasan haporsiaon anggo haporsuhoni lewatlah dalam Kristus Yesus. Amanami inanami dengan sahaporsiaon. Gabi parangan nadenggan di Kristus Yesus. On patubuh kita menghadapi situasi naso kepastian, menghadapi situasi na di luar ekspektasi ni pamikir yata alai anggohot di bagasan Kristus Yesus hau duhon hasiat yata monang mahita maralokon hapursuhoni Tuhan tama margogoyon. Amin matanya kita. Ale Tuhan debata Jehovah mulia tema Tuhan. Dihatam nang marsaringat dihami urupi mamarhite todip asahuang nguluok kami Tuhan. Lumogi urupi mahami asag tok kami. Gabe paranganmu oleh Tuhan. Parangan nasatia tumpe mengadupi hapursuhon. Parangan nadenggan udu disalut akapar suruon doho tona na pinasaham. Dewa ta Jehovah di aka mengadupi situasi na masa sinuangon. Homa nahupeho kami, homa nahupangasahok kami. Asa totong kami boy jongjong. Manatap tujulo, huhut makanguluon pakirimon na manguli. Di bagasan Kristus Yesus, jakom matangiyang ng ilik-ilik namin. Amen. Oras madihita mang inang, selamat beraktivitas madihita salhuna, Tuhan Yesus mamasumasi kita.